Williams dan bwysa. Bale hir yn edrych am yr hediad gan Jack Wilson o camgymeriad gan y golwr a mae'na gerdyn coch i'r golwr. O, diar mi, da ni mond i chwarae 5 munud yma ar yr ofol. Caernarfon i lawr i 10 dyn. All Josh Tibbets ddim dadla hefo'r dyfarnwr. Jamie Crowther sydd wedi mynd i'r gôl. Ac Elliot Scotcher sydd wedi gymryd y geg cryd. Pawb yn ôl i Caernarfon. Scotcher o taro'r trawst. Mor agos i roed Hwlffordd ar y blaen. Bydda'n halan ymrywia y cofis. Darren Thomas ar geg cryd un ddofn. Gareth Edwards, y capten! Ar 10 dyn ar y blaen. Da ni wedi chwarae 4 munud ar 20 yma ar yr ofal. Y geg cryd yn cael ei chwipio i fewn gan Darren Thomas. A'r cawr yn y cefn yn camu'r blaen. Pemberton. Yr cliriad i gyfeiriad Fawcett. Packer at Paulo Mendes. Mendes dan bwysa. Scotcher at Ben Fawcett. Fawcett y bel yn sgwara. Jack Wilson! Doedd o ddim yn cam sefyll. A mae Hwlffordd yn gyfartal. 8 munud ar 20 wedi chwarae. Pêl hyfryd trwodd am ddiffyn Caernarfon yn sgwar. Wilson yn manteisio. Caernarfon 1, Hwlffordd 1. Curtis Rees. Ond a hwnna'n cael ei gwiro allan gan Gareth Edwards. O, Mike Hayes yn llithro. Mae'n y gyfle fan hyn i Jack Wilson. Draws y dawiau, Danny Williams ar gefn y rwyd gan Ben Fawcett. Am ddiffyn Caernarfon yn sgwar unwaith eto. 36 munud wedi chwarae. Dwi'n meddwl bod Ben Fawcett i fwynhau hwnna. Ar 11 dyn ar y blaen yn erbyn y 10. Chydig o le gan John y Bale yn edrych am Mike Hayes. Hayes. Mae'n disgyn yn garedig i Mike Hayes. Hayes i fewn i'r cwrs. Hayes yn dal i fed. Hayes! Oeddech chi'n gweld i fwriad o mynd am y postyn gosa. Mendes yn ôl i mewn. Peniad am ddiffynol gan Watts. Thomas. O'na lawio yn y fan yna. Nac oedd meddwl dyfarnwr. Nawr Bale yn cael ei chlirio. Wel, penderfyniad dadleuol gan Mr Pratt. Oedd hwnna i weld wedi taro llaw 1 o amddiffynwyr Hwlffordd. Mae Daniel Summerfield. Bale, edrych am yr hediad gan Wilson. Cyfle fan hyn i Jack Wilson! Mae yna unwaith eto, ond syth at y golwr. Wel, Jack Wilson ail gyfle clir iddo fo ar ddechrau'r ail hanner. Fe ddylia bod Hwlffordd ymhellach ar y blaen. Williams. Packer. Yn ôl at Crowther. O, camgymeriad yma Jack Wilson yn mynd i sgorio trydedd hawdd i'r ymwelwyr. Wel, smonach gan y golwr unwaith eto. Nid yr un golwr y tro hwn. Jamie Crowther. Sgorydd Jack Wilson fyth gôl haws yn ei yrfa. Elliot Scotcher. Codi'r Bale yn ddofn at yr ochr bella. Mendes yn y gyfle fyny Tristan Jones. O, arbediad gwych ar peniad yn ôl i mewn gan Marcus Griffiths. Mae'n bedwaredd i'r ymwelwyr. Y geg rydd yn cael ei chwipio i mewn gan Scotcher. Ar eilydd Marcus Griffiths. I beniad yn rhy bwerus. On the back of a disappointing performance last week, you know, we wanted a reaction, demanded it out of the players, prepared really well this week, and thankfully, you know, the lads turned up and we're at it today, and full credit to them. But you had a lucky start, it must be said, but it's sometimes difficult to play against 10 men, Wayne. It totally is, you know. Anyone who understands a game will admit that. You know, you take it, obviously, you know, things happen, and it's how you go about it then as well. And I felt, you know, we set our stall well. And when obviously, you know, they were unfortunate to lose their keeper so early, so it was our sort of impression that to try and put as much presence on that as we could, and we've done it. And in all honesty, we most probably on another day could have scored a lot more. A ni creu cyfleon, ond di wedi colli gêm pêl-droed, so di ddim digon da. Dwi wedi bod ar fama eto ac yn deud o. Di wedi chwarae dda, ond di colli. Ac job fi yn y clwma di ennill gemau pêl-droed. Mae'r golgeid wedi lladd ni, a bai fod, ond gen i weld lot i siarad amdano y dyfarnwr.
So dwi wedi trio siarad iddo, ac gen i weld ail gol yn offside, dwi wedi gweld o'n ôl ar y fideo. A mae wedi dweud un chwaraewr sydd wedi chwarae ymlaen, yr un sy'n pella tu ôl allan ar 3, so gen i weld am hwnna hefyd. Ond dwi'n gwybod pwy maen nhw'n gorfod siarad i. So be dyn ni gorfod wneud? Mae dim digon on nhw, a heddiw nhw sydd wedi ffeithio'r gêm pêl-droed heddiw. And where you are is the top 6, you're in the top 6? Yeah, listen, a lot of football to be played over the course of the next 2 weeks. That will certainly change. But as long as we stick grounded, keep preparing well, keep working hard, we'll be okay. Is this where you expect it to be, or is this beyond your expectations? No, not really. I said from the off, and this is a credit to the league. I think if we finish 10th end of the season, even here and now, I'll take it all day. And that philosophy, don't stay. Ti'n modd, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd efo gynraedd. Os dyn ni chwarae, dim ond 22 gemau, dyn ni chwarae ymlaen, does na neb yn gwybod. So, ti'n modd, dyn ni reit yn ni rwan. Ond heddiw, dyn ni jyst yn siarad amdano dyfarnwr. Ti'n modd, mae'r chwaraewyr ddim digon da ar ôl y kick-course, dyn ni wedi ildio. Ti'n modd, mae'n ddim byd i wneud efo 10-1. Ond y 2 gol gyntaf, andros o bwysig, ti'n modd, gen i weld. Ond dyma mae Nick yn gorfod edrych arno fo. Dwi'n gorfod edrych arno fo, falle bod o'n iawn, a dwi'n gorfod ymddiheiro. Ond os mae o'n anghywir, a'r leins mae'n anghywir, does na'm byd yn digwydd. Does na ddim digon o'n yma. So, mae'n jyst yn anodd, weithio mae'n mynd fel yna, ond pan mae'n erbyn chi, mae'n teimlo fel diwedd y byd. Ond a dyna fel dwi'n teimlo ar y funud.